Mau lên kummipää ja houlen kummipää. Kaulan männi jönni punni pää ja kummipää. Olen kummipää ja houlen kummipää. Kaulan männi jönni punni pää ja kummipää. Kummi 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 kummipää. Kummi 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 kummipää. Pommin sinut kui sa mõtled, pommin sinut kui sa ütled, pommin sinut kui sa ütled pum pum pum. Pommin sinut kui sa mõtled, pommin sinut kui sa ütled, pommin sinut kui sa ütled pum pum pum. Ma olen kummipea ja hoolen kummipea, ka olen männi jönni punni pea ja kummipea. Olen kummipea ja hoolen kummipea, ka olen männi jönni punni pea ja kummipea. Papaya shubidubidoodi, papaya shubidubidoodi, papaya shubidubidoodi, jälle otsast algan. Papaya shubidubidoodi, papaya shubidubidoodi, papaya shubidubidoodi, jälle otsast algan. Kummi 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 kummipea. Kummi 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 kummipea. Ma jagan kummitantsu, kes mu vastu halb on, ma tantsin kummitantsu. Ma jagan kummitantsu, võin jagada ka mambotantsu. Sa tantsid ka, sa tantsid sa. Ma olen kummipea ja hoolen kummipea, ka olen männi jönni punni pea ja kummipea. Olen kummipea ja hoolen kummipea, ka olen männi jönni punni pea ja kummipea. Shubiduu, shubidubidii, shubiduu, shubidubidii, shubiduu, shubidubidii, kummipea. Shubidii, shubidubidii, shubiduu, shubidubidii, shubiduu, shubidubidii. Kummipea. Papaya shubidubidoodi, papaya shubidubidoodi, papaya shubidubidoodi, jälle otsast algan. Papaya shubidubidoodi, papaya shubidubidoodi, papaya shubidubidoodi, jälle otsast algan. Kummi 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 kummipea. Kummi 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 kummipea. Ma olen kummipea ja hoolen kummipea, ka olen männi jönni punni pea ja kummipea. Olen kummipea ja hoolen kummipea, ka olen männi jönni punni pea ja kummipea. Ma olen kummipea ja hoolen kummipea, ka olen männi jönni punni pea ja kummipea. Olen kummipea ja hoolen kummipea, ka olen männi jönni punni pea ja kummipea. Yeah. Kummipea. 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 Hey guys! Did you like our video? Don't forget to click subscribe! Subscribe! Search for Baby Shark Brooklyn on YouTube!